Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna oppaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasi amuk taminarasi Nungshiba-dagi Nungshibi-da taruk suba tangkak. Mani chatkiba kiruk yengduna masu manungda kitang changduna room tamna chatkiba sai. Manina uroidaba matangduda amuk tholaktuna hanagi phibamda amuk laikhre. Thoi magi pocket makutuna maraga. As phone su kaada lehorene. Aidi kumai tawni sida. As bhutka amuk tholaktana ba. Thanil di tumningbana hemankibana thoi ngaini tawrambado koka monga tainabadagi adumak sethakare. Thoi di somda wana khangli. Amuk su uiduna longge tawi. Pungsu pana thengdilakle ahing nongyagi matam orakle. Thoi di kibana sulorabani adubu room manungda changge habadi khangdre. Building manungda changlaktuna makha ithang-thangna leiba makhoigi room dugi thongjin mapanda wall da ngathaduna tumli. Matam khara leraga thanin mikap tholai. Maga mayoknana leiba phamungduda hairap amuk yengi. Thoi leiba udabaduda manakta leiriba phone do hanglaga amuk yengi. Pungsidi ani tarene. Kaidong leirijano. Hꯧzik faubu changlaktrishina. Miyoiba kaubanina saunninglurabasu thanin pakhatpa nungaitaba phaurai. Phuk hagotlaga kadagi thoktuna koyang yengi. Thongjin mapanda ngaduna nungaina tumli thoidi madu ubada thanin masada karigumba khara phaurai. Thamoina wakhalna hairaktingaida makhutuna thoibu pangkhatuna kada pusillaga magi phamungda hifalli. Thanin masagi makhuto amuksu yengjai. Aduga thoigi mathak thangna litliba figure sato tapna lakthui. Manungda t-shirt ama litlami. Ngasayna changlaga adum tumba yabase aibu ngaktangduda kok mu salineba. Thanil thuna saugali thuna hanthai. Aduna ngahak saramlabasu thuna adumak phakrabani. Minungchi chawba mini thoigi khongda tongliba khungupto tapna lakthui. Nangbu phugena tawbani minaya mu uhalene. Nakhong sidine nekhaigeda. Thoigi pikna ngorok ngauba bubup lawba khongcha singdo ubada kari wakhal lakpano khangde Thanil makhutuna tapna paiduna lei. Amuksu magi khutuna tawribado wakhalduna yaningdabagum phaurai. Pairamliba thoigi khongda phat thadokki. Nang asidi aina lemna thabirabani hayeng netke khangniba nang. Thongdo phajana thingdilamlaga masu hipthare aduga mayoknabada tumliba thoigi maiduda amuk yenglai. Sangtak tawna kakpa lumangi saiduna nungshibi mai masadugi mit anido khajik khumjilli. Thanil yengliba mifamdo hongtoklagi khallamale kachilomda maido leisankhre aduga sor sangna hontoi. Hogolubagi tumningdriba mit anido usinduna tumthanaba kanna honarai. Mathangi numitni thongnawdagi changlakpa nungsa mangalna mamaida yeibadagi thoi mamitto pangbangamdana sugatli. Makhutuna mamitta naiduna namdana pangnubu honarai. Pangningda mamitto panglaga Thaningi phamungda amuk yengi. Maroldo sengboy sengdaboy machinda amuk soli. Ako karjalana sina. Aida sida kamaina tumlamliba. Ngaranggidubu manglane. Thoi phamung mathaktuda phamlaga mathanta mondrang sanaraga lei. As mangor maleda. As daw diva. Tanjaduda mapandagi Thanin masa pumba humangna punglup-lupaga changlai. Thoina. Bye. Thanil mamita magyenglai wadingangde. Thoi suwa makha taramdana washroom da adumak changkhre. Thanil na. Oi, ai iru ludoine. Chachatluraga tholo. Hoi. Thoi masa pumba sengtokpa loisillaga bathroom dagi thoklai. Thoi hek thoklakpaga Thanin su amuk changkiduna iru luba loiraga tholakle. Thanil tongana magi sangom hek loraga thai. Breakfast singdo mathanta chop chai aduga thoida hairai. Oi.
breakfast ꯌꯧꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯆꯥꯔꯗꯕꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎꯅ ꯁꯦꯞꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯚꯥꯏ ꯖꯦꯐ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯂꯧꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯒꯤ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯃꯥꯁꯅ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯂꯤꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯤꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯤꯠꯀꯦꯅ ꯑꯣ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯁ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯈꯣꯏꯗꯤꯕꯀꯣ ꯅꯥꯞꯄꯤꯍꯦ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯎꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯚꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕꯩꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯉꯛꯅ ꯀꯅꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯚꯥꯏ ꯖꯦꯞꯁꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯒ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯗꯤꯕ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯖꯦꯞꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯒꯦ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯗꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯁꯕꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯖꯦꯟꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯦꯅꯨꯀꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯇꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯤꯅꯦ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯤꯃꯣꯂꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯃꯔꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯩꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯦꯔꯣꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯀꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯕꯤꯃꯣꯂꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯔꯣ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯀꯣ ꯔꯦꯅꯨꯀꯥꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯁꯥꯔꯔꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯦꯟꯗꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗꯤ ꯄꯥꯕꯤꯕꯖꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯊꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ
Intizana fazana hotnau ko ngausinaganu ko. Hoiba mama thamo ai ko na toroke. Hoi thamo Thoina mamagi phone do hek thambaga Thanin su mapandagi phone da mamaga wari sana changlai. Thanin na akhoi thinubido kamai tawrige isau phatribo adumaina haiganu ne nangbo nabokta adumna haibdo to hoideko nungsiraktabaini hai nungsiraktabu natte adumna haiganu phare mama thamage ko nangsu larik to ngak yengo ngoksinaba yadiko mi khanaganu ko ibungo Thanin thoida yenglaga khumlai khatnaroi phunage sak yamna kengba homo male aduga phunage Thoi Thanin gi wahiduda mamit paini yengi Lembina hai yade madu yade ko nangi mamana habe indabado tawgonu ko thoiba mina nungsiro nungsidraga toksanu kaino mamana nungsiraga lore ado thamage mama aina bo hairadi nangi nada haptabagi thabakto ayya ningde koibungo hoi ba mama nungshibi thamage Thoi wakalda amukali is khuhaidi Mathangi ayukni nongalagana exam gi numitni Thanil ayuk khudingi yot paiba adumak chatli numitu su chatki Thoidi lairik yengduna lehawi pung 8 amuk tare Thanil atopa sanaminaba nupa amana yot to makhongda soiduna thadarai Aya bye sorry ai soikre bye ai soikibane Thanil China dukan na khangli nupa tuna bye se sokpro ba yengi se khungup chamta lothok ba bye yengi se anakpada leiba mising do changsinara I Thanina yani bye Thanil magi bag to pairaga makong du seklaga mamai du sugatlaga room da changlai Thoi lairik parambadagi Thanin na changlakpadu haifet yengthoklui Thanil gi sakpham du ubada Thoi phuk hagotuna Thanil bunga I aduga magi betam na changminai Thoina bye khong du kedorage Thanil wangangda na pamungda tapna phamlaga khongop to lokthokdana makhong khongjeng do paisilaga lei Thoina khong sokhrabo ayengi se asi haraga Thoi Thanin gi makhonglu yengi haiduna pai Thanin Thoi gi makutto phat kanthoklaga harai Thengakano ai dum tawjage Thanin na yadabadagi Thoi ngahak tumina yengtuna lei Thanin mathanta khungop tu faw lokthokpada kire Thoi yengba sum talaktuna hairai namai do sum talai thoko sigum kanda di mateng pangna se yamna kengano Thanil wangangda na mamai do leithokre Thoi Thanin gi khungop tu tapna lokthoi moza angaubudu khongdon adwaida ina lupami Thoi su mamai do sugatli aduga moza do tapna lokhoke tawi Thoi gi makutto Thanil na tap phai aduga kapngang hairai I mayam sidia aidi sirida na sidia Thoi Thanil na kapning ngangboduda sida noglai Thanil na usitiro nangido Thoi na nupana aduk yamna kiridubu kaigino homo yengise Thanil Thoi da sum yengi Thoi Thanil gi moza to tapna lokthoi khongsa singdo khara tatle Thoi na sidi phajana dressing tawdaba yaroi bai ngaktang leramako ai medical box to amta laruke Thoi ka dagi thokre Thoi na thokibadu Thanil na harap yenglaga magi khongda amuk yengi Thanil khonjel gado nik laurai chik laure loina tatleni sidia ngaki matungda Thoi su laktuna khongdo phajana dressing torba matungda hidak haptuna yesinkhre Thanil Thoi da sum yengi Thoina bye yare lore kaidobda torino sibo Thanil na angaubo amana yoto thadarakpa Thoina Thanil hagolaga chatke tawi China kholduna chatpa ngamde Thoina ngaiko kaida sake habano bye Thanil na towel se loge toba Thoina towel do lawraga pi aduga icham chamna harai
bai khongdo phatri fawdi khanagumsiko maraksida khanaradi aina adom ngambirani ba saphaba nupa ama homo aina ngamme haibdo aisu nungaiti kona gyan tana naba farakanda khatnase ba ko Thanil mamit ka do lauthoklaga thoida makutuna lamlaga phuge tawi thoi phat chanthoi aduga harai ngammoye kasu ngammoye nekhayu rasida ha kapkera thoi gi wata du da Thanil makhongdu phamungda tapna amuk thangkatli thoi noklaga amuk harai adune asomda mi da khanaba hongno haido nangna soli kandadi aina yam laina ngamni ba ado aidi nuaite khanagum seba Thanil ikabadadi lore adubu kemta tawba ngamde mamitudi thoida kana yengi thoina makhong sokpadagi marol su thokidre mi ama khongse nage naw naru tu ona nang huje aina phu haibra bai sorry phagi tawbane se chipa hayengine aisu page khanagum seba ko asiyaraga Thaninda larik amalang sili aduga mana table da phami mamangda kari no larik mayam amasu lei Thanil wa makha tarudana thoina pairak liba larik tu yam thuna hangdoktuna yengi thoidi Thaningi mawongduda nokningladuna tumina noi madu amuk Thaninna leithorakpada ure nakanda leriba mondo pairaga Thanilna laktana langi thoi mona panbaduda khangprek khangna harai ngawbro Thaninna ngawre thoina thoi hagolaga mondo kungkatli aduga mafam chana amuk thami ngayak leibuga chak chabagi matam orakladuna Thaninda hanglai bai chak chaba yarakle nangdi kamaina tawnya chara heledana yarabrane aduba yahledana o phare hello nong phadok su sarunuda aidi lame charurage ko thoidi mong hadana thokre Thanil liwa makha haiba fau nangdana lehore Thanilna sakna sokam lama kansida ba aibu namdan hawolaga chatlasirane kaya adamabu phatriba homono yengosi Thanil chaklamlabasu upai leitre makongdo thangba ngamdrabanina pungkhai muki matungda thoi halaktuna thongda hangtorai makutta makhung kupa patra amasu pairai Thanildi thoida sauribani haiduna wa amata hangde thoina bai chakse chatho se thoina chaktu palakpaduda Thanil mamaida nongkhalai aigi saru pubiraira thoina hoi se kutuna sida hamo Thanil momo noktuna thoida harai thank you bye homo haibadagi helamdaba Thaninna bai korokpaduda thoi ngakpana kham thenki khanghaudana machindagi haidokhi bai korine Thanil chaktu chathokle mana chabagi kolik singdo thoine loisinki Thaningi wakalda amuk khalli masi homo se mabukti dum phabajani ko asumna numidangi matamdasu Thanilgi chak saruktu rumda thoine poraktuna pijai thenglaba matamni numidangi pung mapal tare Thanil makhongdu kanna chiklai nupa oirasu pi mak taraga kaptrabasu chaina kholduna khangpham khangdana ngawri thoisu Thanilgi awaba khangpham khangdaba matawduda tawpham khangdre thoina bai nangyam waraba ai hidak leiruge yarni da bai thenge leirono yaroye adubaina kyang kuina khangduinu thoi ka dagi prapap thoklai aduga Jeff hoigi thongjinda leptuna kawi bai tumubo bai Jeff ka Thomas ka larik yenglaga leirambadagi thoina korokpaduda prapap thoklai Jeff na bai gadora thoina mapandamda thokminause Jeff khudang gari du yengi kaidobunu pung mapan hele thoki yara aroye thoina Thanindo makhongchi ena ta howe lao amta ngangnaraga thouseba Jeff na hoi asumna ani du security du da ngangnare
Security-duna mapan thoktrasu yane haiduna college ki hidak langtaksingdudagi darkar oriba hidakto pirei. Asumna hidakto lauraga anidu roomda thuna yangna lai aduga Thanilda hidakto pijay. Jeffna Bye, adudi potharo ko. Aisu thoklage. Thoina Hoi bye. Jeff sumagi roomda changkre security-duna pirakpa hidak khara do thoi mafam chana thamjali. Thoina Sina hayang ayuk breakfast loraga chana bane aduga exam loraga doctor manakta chatse. Thanin wangangdana thoida yenglaga lei. Thoina yengthurukpada Thanilna wangangdana mangonda yengnaga leirambaduda ngakladuna hairai. Kaidorage bye. Thanilna Thank you bye. As kaigi thank you no. Sidi roommate obegi mateng pangnabani kaino. Thanin tumina pothakre thoisu hayang exam gi kari no khara yengnaga lei. Mathangi numit ni Thanil chatpadi ngamle. Hidak chabigi chaina do khara di halli adubu chatpadadi makhong do khara sei. Thoina sauduna exam do chatminai. Yumlomdana ibemal thabak halakpada ngairi basan ki manakta changduna che ama pisilli. Basanna Kaino sibo ima Ibemalna Aidi khangde ne naha ani khak laklambani aduna pirambane. Basan chedo hangtoklaga yengi aduga matha sana phamtharei. Basan gi mataududa lembi pakhatna hanglei. Baba kedorage kanagino. Basanna Hingbada suk waraba lamdam sibu atopa ama amuk leiramkhigadra. Ibemal su machanupada yenglei. Lembina Makhoi ki demando amuk laklabra. Basanna Madu natana kari oigani. Thangai singna leibaki seba tobo makhoi gi mamaida hamuk tesinba party ni dana. Suningdaba wadana nungaiba pamba. Maming matha so amata pandi. Karino kanano so amata khangde. Ibemalna Ai hantakna kaya amuk piyu hairiba. Mapa mapuna thambidamba minai roi khoisibo. Ngarangna hanta natro lak kaya nupikhibadubo. Lembina Baba kaya piyu hairaglino. 40 piyu sin. Ibemalna Imai pema Sel sibu uda wada pan bro moina khalis tibu karino ne. Lembina As karino hojik tawdoriba sibo. Basanna Lakliba tang ahum sigi manungda piyu hari. Suningdaba makhoidane sel sukpi piro. Makhoina tawningba tawsino. Hera icha ani semlidana isho. Lekai gi poeng chaing donation. Maraksida lupa lakni phu sibu phagiro. Hai manarunu mukna baga tawrunu ko. Ai khoidani mangjaraga tokadoribase. Adugi saru kayano khara ngangnaragane pikhinaba tawsi. Hoi baba imana hairise asumna tawrise. Basanna hainaraga yengba haibaduni. Adubu yadragadi Shiki amata piro. Mama mapana wana yoklaga suningdaba macha ngaktani makhosi. Adubune mama icha nupa ani dudadine wafamse khanganganu Exam su loigadaba nongmata ngairi Thanilgi makhongsu naba phari ayuki chak chaba toknaraba matamni Thanin su chak charuraga thagiktana halai. Thoidi phamungda tasillaga kanna kappi. Thaninna Omo nangdi chak chaba chatrabo. Thoi karimta khumlakte. Thanilna Kaino he matang matam chadana tumlidubo nasado homo hena manaba tumliro. Hantak su thoi pakhum amata pirakte. Thoina susut kapagi makholda tapna tarai. Thanil thoigi manakta changsinduna mamaido haigatuna yenglubada thoi humangna pungluk lupaga kappaga lerami. Masak nungsiba nupina pi taraga kappasu adumak yengbada mafajabani. Thanilna kadorage nasa nuaitabro nakok chikbro. Thoi
hik launa kaptuna sum lerambado mapido fat fat teiथोक्तुना खुमलई कशु तौदिए बाय अदुमाइना वालोत कनो अइंगोंदा हाइरो कदरगेबा नंगी रूममेट ने ऐसे अइंगोंदा हाइबा याद्रो पुक याम नाइ बाय हिदाकसु लेरमद्रे हानदेगे दुम नाब्रा थोय हाइदुना मंगकतो नोमलगा हाइरई मरक मरकतो नाइ थानिलना करी ममिंग हाइगे नंगना चाबा हिदाकतो अइ थोअगा लौरुगे यारनी लौरुरनो थोय हिदाक ममिंगदो थानिनदा हाइबा यादबगी हाइद्रे थानिनना लाओ डॉक्टर दोइना चचे थोयना यारनी चत्रसु अनम यामना कनगनो अदमाइना सुम लेबा यागद्रो बाय प्लीज अस लाओ से चतपा ngamद्रसुने अइ थांगेबा रूममेट हाइसिदी मतेंग पांगनगदमने लाओ से लाओ असी हाइरगा थानिल थोइबु थांगतकदोगी फिबम सेमबदुदा थोइना खामलगा हाइरई बाय प्लीज अइगी तेंग पांगबिगे हाइरदी अंती थंबालदो अदु ओइना अमुक्ता कौबियो थानिल ngakna hanglei ए मानदी कदौदुबा मंगोंदा हिदाक लेबने अदु लौगे तौबा थानिल इपंग पंगना ओ अस नुपागी कासिदा कौशलपा तलिदा मदो याम खतपा नुपीने अइ हाइरगा लौबिरोगे को थोइना हाइबगा नंगदबा मखै थानिल फत थोखरे थोइदी मथा साना मंगदुना लेहौई थानिल थंबालगी मनाक्ता लाक्लगा मैम कैनोमता थंबालना हाइमा हैंसम थानिल कई लेरगे नोय सारदी ngसाय मी उनबा थोखिबदगी हलक्ट्रीने मैम दा हाइदोबो वाने ओ एंगोंदा हाइमा कहिनो हेक्ता हायो मैम अइगे लेमिनजब थोइदो खंगब्रा थंबाल वाखलद खली हैस करी तौरजानो फारबा जाला वाखल अदु खन्ना खन्ना थानिंदा अमुक हाइरई खंगे खंगे अदु केदोरबा अदो मबुक नायना याम कफौवे अदो मैम दे हिदाक ले हाइरई हा कमाइना ना हौरिनो हानदगी मरक मरकतसु अदुम नाय हाइये मंगोंदा लेबा हिदाकतुसु लोइख्रेये मैडमदगी लौरओना माना हाइरकपा थंबाल थोइगे नुंगाइतबदु खंगलदुना नुंगाइतना सोलमलगा हिदाकतु लौथोकपा चंखी थानिलदी थंबालगी मतौदुदा चिंगनना खंजानरगा लेहौई कइनो सिना मनुंगदो मरीगा मु लेनरी जाला मखोयनिसे थानिलना वखल तौरिङैदा थंबालना हिदाकतु पुथोक्तुना पिरेई थानिलसु हिदाकतो पुदुना रूम तमना चंगलई थंबाल वखलदा खल्लगा लेहौई असिगुंबा हिदाकसिबु लौरु सोना थारकलिसि मरमदिले का अमतदा लेरगा लीला सानरबा जाला पा हाइबसिगा पी हाइबसिगा अनिसिदी मेकेनेट अदुम नक्सिनरमबसु या पागा पागा पीगा पीगा फाउ नक्सिनरबा मतमसिदा तंजादुदा दोरेनसु चंगलई ए करीनो कोई मैडम सिबो पापी पापी काइना पागा पागा तौदना मोंद्रंग सानरमलिबसिबो थंबाल खंप्रेक खंगी मोय सार वा अरुबा म लेरे पापी नक्सिनबा यावरबा माले अस वासे लुरुक तौरी एरा करीनो मी ngaubu kyam kuire aigi madam se papi na sum tawduna leirisibo ho nupa ga nupi ga haiba papi naksinarabra kainom tawre haba doren hojik khakta da wakal lai ha kaino haisibo chumobra le nangi sibo thambal na wari du doren da liduna tammi dorena kari haiba amma khanglabadi ani ani degi ahum mu surakani पुमनमकना खंगलकलबदी आइगी इज्जत लोरे कॉलेज कजे पुमलोय थंबालना अदुनी हेक्ता nganglasiरो मसादा मसादा nganglabadine naksinnaramlabasु naksinnaramdragasu pakhатpadagi naknade adum harakani matam khara yengkisi adugane warepse lause nangnasu khara kupna yengsilu hoi hoi adumaina tawrasi naknaramledana laktane ka langthokisi अखोगी इज्जत सोक्पा याबा नते अइगा लुना तिनबा मरुकी मचान इचागुंबने
ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ